Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur nao jumboh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong Allah Subhanahu wa Ta'ala anet gơnam pơtal bu rahmat mai pă tơlơi tŏng pih kâo či gang kông păn sasana Islam. Insya Allah Ta'ala, tlâo mơ̆ng tơmâo nao tơlam sek gơng lăn khăn paha tâo ataupun đah rơmlơ̆k gŭ lăn tual ataupun ong ong tun tun tŏng pih kâo mơ̆ng gơng pơphao kăn niat rơbah tơgai, tajdid an-niyah, rư kơ tơgao gŭ niat rơbah tơgai kông tŏ tơlam tai. Đa sa niat rơbah tơgai anŭn yơh kông ngă pơ tơgai hâo nao tŏ lăm lơpĭ siam, rư kơ kơpă nao jơlan djao, rư kơ kơpă nao jơlan čŏng, kơ tŏ tơ tơlam niat rơbah tơgai, tŏ tơlam tai rơbah tơgai. Allah Subhanahu wa Ta'ala khi khea amalan tŭng wơ rơbah tơgai kơ anŭn tŏ lăm tai rơbah tơgai. Ulama gang kông alem, gang kông naih. Anŭn kơ gang hội, gang phai. Čang gang kơ niat rơbah phong kăt. Đa sa niat ñu yua ñu sơnăng bĕ piai. Đăm ƀai pơ tơgai nao hŭ čŏk čai, rư kơ pra čai ñu hasit, ñu sơnăng lu. Anŭn găl găl amalan rơbah tơgai tơ djă paha tâo. Tơlăp nao tuah niat tơgai wă. Tâo niat tơgai. Pêl kông tơgai tŏng ngă anŭn, ñu ƀuh hŭ kĕ, ñu khăn kĕ. Ñu khăn pô, rư kơ khăn manusia. Anŭn lăn paha tâo gŭ lăn čê wiseh. Anŭn pŭ niat rơbah tơgai găl găl gŭ, găl găl ƀŭk kôl thâo gŭm eng. Anŭn tơ djă paha gao niat rơbah tơgai pơgai ñu sempurna đăm ƀai kĕ, đăm ƀai pơgai amalan rư kơ pêl wơli kông tơgai čơmnai mă kơ anŭn. Ñu hŭ phlai pơka, ñu hŭ poh mai. Ñu hŭ phal kông siam sơmgăp tơgai. Ngă saksi pơgai tơgai pêl kông tơgai nao tơm Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anŭn sơngkhăm lă niat rơbah tơgai tŏng pih kâo djă hŏng jơlan siam, insya Allah. Anŭn sek gơng ataupun čơmnong čơng tơlam hadis, ha sa lăm čơmnong hadis 40 An-Nawawiyah, pă malam anai kơ khăn thâo mơ̆ng gơng manusia rư kơ agang Islam kông siam, agang Islam kông djao, kông sempurna. Yua pơ, yua lĕ sifat, rư kơ lĕ kơnă rơbah agang kông păn sasana Islam, kông yua lĕ agang Muslim. Hadis riwayat mơ̆ng Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Anŭn hadis Nabi yang ti 12 anai kơ lafaz pơpơnuih rơbah kăt kơ pơnă. Nah, lafaz rư kơ gơlô hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kông kăt mjai ti lơpĭ anai kơ pơnă. "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Anai ñu pơnă bĕ piai. Bơ săn či tơgai ih hŏng gơlô hadis siă sơđañ. Kơ pơntai mă na ñu, ñu tah, mă na ñu pơgŏng, mă na ñu tuliai. Nabi lĕ من حسن إسلام المرء. Sifat gang kông păn sasana Islam, kông siam, kông djao, kông sempurna. Ñu năn تركه ما لا يعنيه. Tơ djao klă, tơ djao ƀah ƀong. Ha kê kông hô ptal faida, hô hun nai ô, hô sămkhăn ô sămrăp gang kông păn sasana Islam năn. Inăn tơgai gang kông păn sasana Islam, Nabi lĕ djao tơgai klă, tơ djao čĕ ha kah, kap ka lai, kông ñu pia mai hô phol, hô faida ki ô soh sămrăp gŭp tơgai. Ti pel kông tơ na tam hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala tê. Inăn ha čơmnuôn nư manusia ti zaman tơgai găl gai ni, ñu hô mư̆ trao, ñu hô iĕ trao ô, đen čơmpuh pŭ hăt kiĕ ha sa sa. Săng ta lĕ pŭ hăt tơnja, rư kơ pŭ hăt akhirat. Ñu lĕ ñu thao tơng pih. Gang sua nao, ñu člai hô. Pŭ siasah, pŭ peng kơ nơyôbai, peng kơ tơnja, rư kơ pŭ peng ahkam syar'i, peng kơ akhirat. Inăn kơ hôi. Na, Nabi hôi lô, čơ gang kông ñu lĕ ñu thao tơng pih. Peng kơ tơnja, rư kơ peng kơ akhirat. وخلق الإنسان ضعيفا. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčih manusia ni, tơ lăm kơmrăt ilă ksai. Hôn nai hô. Ñu ta kơmrăt. Pŭ ilmu rơbah ñu ta kơmrăt. Ñu năn tơ hô ai člai lĕ. Găl găl sơmnuă kông ai čat sua mê tơgai. Tơ člai hô tơng pih. Năn ô. Inăn manusia ha čơmnuôn ñu thao ô, kơ pơntai ñu pơčih jim đah srai, člai tap hŏng gang. Đămbei kê, đămbei pơgang iĕ mhai ni lĕ, ñu năn thao. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah Subhanahu wa Ta'ala hô pơđai, rư kơ hô kơmnăt kiĕ ha sa sa, mơi pơgai ngă năn, ha? Hŏng trao sămătăphip ô, bloh nao pô mŭ tui ô, inăn na, tơ djao čĕ kơ ih tah lĕ, ha pê lai, pơka lai tơ thao ô na. Pô kơ mŭ tui tơgai ô gai, inăn tơgai čang ƀĕč, na pơčih jim đah srai gơng tơng pih năn ô. احرص على ما ينفعك, Nabi lĕ, احرص على ما ينفعك. Nabi lĕ đai tơgai pơčih jim ngă nao. Ka lai kông hô mnaf'at. احرص على ما ينفعك. Inăn ha kê lai kông tơgai ngă nao, bloh nao hô pơgai faida, hô pơgai phol siam ô sơmŭm ta phol pơjai tơnja, ataupun akhirat. Inăn Nabi khă احرص على ما ينفعك. Đô tep ka lai kông tơgai ngă nao. Ñu pơgai plai pơka mai ti ngŏ tơgai. Đô năn hô yơh kông Islam, kông Islam tơgai, tiêm ti pơgai tơgai ngă năn. من حسن إسلام المرء gai, sa siam siam, gang kông păn Islam năn gai. Kơ ñu pơgai ñu tŏ si čơmrơ khăn thao mơ̆ng gơng, ao thao, kơmbăng rơbah ha tian tơgai, năn čuai. Kơmbăng, ao thao, pŭ lai kông hô tiêm ti pơgai tơgai thao, ô năn ti pơgai tơgai tŏ si čơmrơ khăn thao mơ̆ng gơng năn čuai. Mơnơ̆ng mơ̆ng manusia, kơ ñu tơkơ lô. Na, ñu tơkơ khăn thao mơ̆ng gơng gang. Walhal gơng kông ñu thao mai năn, ñu hô pơgai faida ô. Kơ pơntai ñu tơkơ. Ai eng, miu eng, plai lian ni, rư kơ mơto ni na. Yua mơtôm. Plai pơčĕ mơnơ̆ng, iâu lĕ ƀơ̆ng rơmlu, rư kơ plai pơkloh, rư kơ ai eng plai ni, ñim lui hai mơnơ̆ng, gê mơnơ̆ng. Inăn mă, iâu lĕ ha tai manusia ha čơmnuôn, kơ ñu tơkơ inăn. Năn čơmnai inăn yơh kông Nabi lĕ من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Inăn hô sua lĕ, sơmnuă sua lĕ ta hô phol kê gai kông tơgai tŭ čik rưh. Jik rưh, hơtian tơkai kông hâu tơgăp ai mơ̆n. Anŭn mơnuih, yua anŭn phiă lô ih lĕ mơnuih anŭn ih lĕ maradul qalb, ih lĕ mơnuih kông guă tai, mơnuih kông guă mơ̆n. Ih lĕ čư̆ čal khăn thâo tơgơ̆ng gang kông hâu tal faidah, mai ti ngŏ gup ôh, mai ti ngŏ gup ai anŭn ôh anŭn. Anŭn ih lĕ Islam lĕ čăt tŭk ƀŏk kôl anŭn ih lĕ gang kông guă tai. Rơkâo tai ñu ih lĕ khăng khut yơh. Nă, lui, mơnă lĕ kai lui jơ̆ng yơh. Anŭn Nabi khan tơkai lĕ min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Anŭn čơmrŭng pơkai tơkai kơ, pơkai tơkai či gang kông păn sasana Islam mă kơnai. Tơ djă ngă hơgĕ, rơkâo pơka lai kông ngă nao, ñu hâu pah pual tal gang ôh. Rơ hŏng ñu pơkai faidah mai ti ngŏ tơkai. Samơ̆ ta faidah dunia ataupun hơgai akhirat. Nă, anŭn yơh či Nabi tŭ či jim, usaha, wasiat, pơnăm pơñao mai ti ngŏ tơkai či gang kông păn sasana Islam. Nă, či gang kông păn sasana Islam, tơ djă amal, tơ djă anuwat, tơ djă či jim, usaha, ngă yơh pơ hơgĕ kông tơkai thâo, hơgĕ kông tơkai măt, tơ či jim, anuwat, ngă tui ñu. Đơ̆ng ƀai pơkai tơkai anai ñu hâu selamat. Selamat ti dunia lơpeh-lơpeh nao kai, hâu tơtul syurga rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kông tơkai akan hin tơtăm hŏng kơt tŏ ti hơgai akhirat ti. Anŭn tơ djă khăn hâu tŭng pih ƀu hăt anai kơ tơ djă pơjĕ gup tơkai, tơ djă tŏ a, đŏ nao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anŭn tơ thâo yơh, kơ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčơlian rơkâo Nabi khan tơkai tơ thâo yơh. Tŏ ta tơkai anai, niet rơkâo či jim usaha, lơkâo tŏ a hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nă, anŭn tơ sơng khŏm lĕ, tŭng pih kơ tơkai či jim, kang lai kông thâo, tơkai đŏ hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơkai Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtơtăp pơkhăng iman rơbah tơkai jĕ nao čơpŭ Allah Subhanahu wa Ta'ala, đơ̆ng ƀai kơ, đơ̆ng ƀai tơ hâu tơtul balasan kông sem mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anŭn či čơng krai sơng khŏm lĕ, tơkai, alhamdulillah, tơkai či gang kông păn sasana Islam yơh. Alhamdulillah, tơkai syukur nao čơpŭ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đai sa kơ, đai sa tŏ, tơkai tŏ lŏm lơpĭ kông sem, tơkai tŏ lŏm sasana kông sem. Anŭn đơ ta tơkai đŏ hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn hâu sem tao nao kai mơ̆n. Mjai pap na ñu kơ khăn hâu syurga rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala kông klong, kông pil, tơkai nao tŏ, nao tăm hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala ti. Insyaallah, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.